Khatib dan imam dan Bilal apabila kada ikhlas ampihi jadi khatib, jadi imam, jadi Bilal. Itu ngarannya memberitakan ke masyarakat. Wala takunu qallan 'alan nas. Janganlah hai umatku kamu itu la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka. Ya Aba Hurairah mur ahlaka bis salati fa inna Allah ta'ala ya'tika bir rizqi min haitsu la tahtasib. Perintah alaihimu akan diri engkau dan pula warga engkau dengan sembahyang dan tetap atasnya. Kami tidak memerintah engkau mencari rezeki, tetapi apabila sembahyang serumahan sempurna, maka kamilah yang menganjuri rezeki kepada kamu. Dan di samping itu disediakan pulang surga. Wal aqibatu littaqwa. Hai Abu Hurairah, suruhlah pula warga engkau sembahyang dan tetaplah atasnya. Karena bahwasanya Allah Ta'ala itu menganjuri akan engkau rizki dari sekira-kira tidak ada diusahai dan diikhtiari. Apabila Allah Ta'ala menggaji akan hambanya, innallaha yarzuqu man yasha' bighairi hisab. Allah Ta'ala itu apabila kita begawi lawan sidin jadi pegawai Allah Ta'ala, maka gajiannya itu tidak ada hitungan. Bersalahan orang yang jadi pegawai dunia, pegawai lawan pemerintah atau lawan rakyat ini, maka ada bacaannya sebulan sekian. Misalnya aja bagawi mengajar di sekolahan, ada bacaannya berapa gajinya sebulan? 200.000 rupiah. Sebulan 200.000 gaji. Rokoknya godang garam. Saban besukan nasinya nasi samin mah petia gurunya utang terus. Lalu mendemo lawan pemerintah minta tinggi akan gaji. Guru napa nang jadi mengurus gaji ini tuh menyatakan diri kada lillahi ta'ala ma'ajar. Ampihi jadi guru nang kakak itu. Nang ditetapkan jadi guru orang nang ikhlas sebab wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Khatib dan imam dan Bilal apabila kada ikhlas ampihi jadi khatib, jadi imam, jadi Bilal. Itu ngarannya memberitakan ke masyarakat. Wala takunu qallan 'alan nas. Janganlah hai umatku kamu itu memberitakan ke orang lain. Jadi kita ini hidup jangan membarat-barati orang. Ingatkan batas kita ini. Batas kita ini jangan membarat-barati orang. Apa aku zaman mengajar situ 200.000 aja dapat kada cukup. Kenapa garang jadi hokon mengajar? Sudah tahu aja kada cukup gaji. Hokon jadi guru juga. Timbang-timbang aja. Nah, timbang-timbang. Dongarannya baju jualan. Lebih baik jadi tukang beca mengharap ridhonya orang memberi sakaridho daripada kita duduk di atas kursi tapi namun mengambil harta rakyat saling banyakkan. Tamakan diri kita dan bini dan anak buah kita yang haram-haram itu. Tamakan darah orang banyak masuk neraka jahannam. Kullu lahmin nabata min haramin fannar awlabi. Siapa aja apabila makanan yang haram, neraka yang patut wadahnya. Hapunlah masuk neraka. Guru masuk neraka, hapunlah.
Jadi ada kisah orang hanyar kawin naik dalam beca. Tukang becanya ini bujang, becanya menyewa lagi, buruk pulang. Kelotok becanya, setengah mati meninjak. Nah, sinang babuat ini hanyar kawin, bepander laki bini di dalam beca. Dunia ini adalah milik kita berdua. Ujar sekali lagi, nah, dunia ini sayangnya milik kita berdua. Tukang beca ini sarik bangsat dia tukang beca ini. Enggak ujung bandar mana parut lapar duit belum pokoleh babi ini kada maagap pulang lah nih. Nah hanyar kawin lagum dirujukakannya kerabah becanya. Nah surga juga kan dunia ini nyawa aja lakas jarak. Mbah Sunah artinya diberi jabatan pangkat macam-macam. Imong surga ini adalah milik kita berdua. Lagum dirujukakan orang. Nah apa Mbah? Jadi batas ini nah jangan dilupakan. Wala takunu kallan 'ala nas. Kalian jangan sampai membarat-barati ke orang lain. Jadilah guru nang ikhlas. Diberi Tuhan alhamdulillah. Banyak sedikit alhamdulillah. Kada diberi alhamdulillah. Apalagi dalam Quran sudah dibaca, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Yang patut menjadi ikutan kita, jadi pemimpin kita, orang yang tidak minta akan balas kasihan atas pekerjaannya. Nah, mereka itulah yang betul-betul mendapat hidayah. Apabila minta balas kasihan, janganlah diikut, janganlah dijadikan pemimpin, dan mereka itu sesat. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Artinya la tattabi'u man yas'alukum ajran li'annahum la yahtadun. Itu mafhum mukhalafahnya. Jadi jangan tertipulah masyarakat Islam dengan pemimpin-pemimpin Islam. Seraba pemimpin jangan. Harus dilihat dulu. Apabila la yas'alukum ajran, baru dapat kita jadikan ittabi'u. Karena mereka itu yahtadun. Mereka itu bertanggung jawab dalam dunia sampai akhir. Tapi kalau mereka itu meminta kepada kita balas kasihan atas kepemimpinan mereka itu, maka mereka itu tidak bertanggung jawab. Kasihan kalau supir tak dapat tanggung jawab. Tatkala razia, habis kita berjalan batis buli. Motornya tertinggal di kantor polisi. Karena tidak cukup surat menyuratnya atau sebagainya. Apabila ada surat tulisan tangan daripada guru menyuruh kita dan mewasiati kita mengajar, maka jangan ampih mengajar sampai mati. Walaupun kada kawa apa-apa kacawali bepander aja lagi nang kawan. Gunakanlah bepander mengajar.
demi untuk meneruskan wasiat yang tertulis daripada guru-guru kita itu. Tapi apabila tidak ada suruhan daripada guru ma'ajar, maka jangan berwani-wani ma'ajar atau membuka majelis. Jangan wani-wani membuka majelis apabila kada dapat izin daripada guru. Sedangkan orang yang dapat izin daripada guru belum tentu kawa melaksanakan ikhlas yang disebut ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun itu. Apalagi nang kada sama sekali su guru menyuruh. Kita sering mendengar dari guru-guru kita bahwa ada manusia yang diberi pangkat Rasul, ada yang diberi pangkat Nabi. Dan tiap-tiap Rasul pasti Nabi, tiap-tiap Nabi kada pasti Rasul. Apa arti Rasul? Orang yang menyampaikan kepada dirinya dan kepada masyarakatnya. Apa arti Nabi? Yaitu orang yang hanya menyampaikan untuk pribadi dirinya, tidak diberi izin menyampaikan ke orang lain. Ini perbedaan antara Rasul dan Nabi. Demikianlah orang-orang yang sudah tamat sekolah, ada yang diberi izin untuk membuka majelis jadi guru dan ma'ajar, ada yang tidak ada surat perintah dari gurunya membuka majelis ma'ajar, apalagi baulah pesantren. Apabila orang itu dapat izin dan perintah dari guru, nah inilah namanya orang yang seperti Rasul tadi. Untuk dirinya dan untuk orang lain tentunya lebih sempurna. Tapi kalau hanya Nabi biasa aja, maka itu seperti orang yang tamat sekolah tadi, tapi kada dapat izin untuk membuka majelis dan ma'ajar tadi. Untuk dirinya sendiri aja, kada kawa jadi imam. Sorongonan aja kada kawa bawaan orang. Tentu ada kekurangan. Mengenai masalah ini kita ambil sedikit cerita dalam Quran. Masalah Nabi Allah Musa dan Nabi Allah Harun diperintah oleh Allah Ta'ala datang membojok Fir'aun. Allah Ta'ala menyuruh kepada Nabi Musa supaya memandiri Fir'aun, membojok, supaya mau beriman. Syahidnya di sini bahwa Nabi Musa berkata kepada Allah Ta'ala, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Ya Allah Tuhanku, bermula saudaraku yang bernama Harun lebih fasih ia lidahnya daripada aku. Nah, ini syahidnya mengenai masalah fasih. Yang berhak berbicara, yang berhak memimpin, orang yang fasih, bukan orang yang bakalere, bukan orang yang tidak bagus bacaan, tidak bertajwid. Qala ta'ala warattilil Qur'ana tartila. Bacalah alaimu akan Quran itu dengan perlahan, bitamahulin wa tatabbutin,
wa tajwidin. Membaca Al-Quran itu jangan badadas, tetapi hendaklah galai dan bagus huruf-hurufnya daripada makhrajnya. Jadi kalau orang hanya jadi guru agama tapi tidak fasih bacaan huruf, sedangkan di dalam kitab agama ini kada sunyi dan kada kosong daripada Al-Quran dan Al-Hadis. Bagaimana dia membaca Quran dalam kitab itu dan hadis dalam kitab yang dibacanya itu apabila tidak fasih membacanya? Dia sendiri sudah berdosa. Allah menurunkan Quran itu dengan tajwid dan Rasulullah itu membaca dengan fasih. Kalau orangnya tidak fasih membaca Quran dan hadis, apakah mereka itu termasuk di dalam kadzabullah wa rasulahu? Ujar Allah begini, ujar Rasul begini, tapi kada fasih. Apakah begitu Al-Quran? Apakah begitu hadis Rasulullah? Dikhawatirkan orang yang tidak fasih itu membaca Quran dan hadis, termasuk ayat kadzabullah wa rasulah. Ini hendaklah diperhatikan terutama kepada kawan-kawanku yang menuntut ilmu, khususan di Martapura sini menuntutnya jauh-jauh dari kampung masing-masing, dari Benua Lima dan jauh lain-lainnya lagi, untuk balik ke kampung masing-masing karena menunaikan tugas Al-Quran juga. فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ وَلِيُنْذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Wajib tulak sebahagian dari orang kampung ke kampung lain menuntut ilmu agama sampai paham. Sesudah paham mereka bulik ke kampung masing-masing menyampaikan kepada orang di kampung inya, supaya orang di kampung inya itu baik seluruhnya. Jadi orang Alabiyu mengaji di Martapura, limbahnya sudah tamat di Martapura, dapat izin bagus bacaannya itu ini, bulik ke Alabiyu, mengajar di Alabiyu. Orang kandangan bulik ke kandangan, rantau bulik ke rantau, benuang bulik ke binuang. Hadis Rasulullah SAW, ya ahlal Yaman, Yamanakum, hai orang yang dari Yaman, bulik ke Yaman. Jadi memang tujuannya ke Martapura menuntut ilmu, sudah tuntung menuntut ilmu, mengerti dan faham, dan dapat izin daripada gurunya karena sudah fasih dan memang sudah bisa, boleh ke kampung lalu mengajar di kampung inya juga. Nah, apa bahasa inya? Ya kalau orang Alabiu, boleh ke Alabiu, bahasa Alabiu. Apa bahasa Alabiu? I love you. Orang kandangan di Martapura sudah alim, fasih, boleh ke kandangan, bahasa kandangan juga. Anu teh. Orang Barabai mengaji di Martapura alim, fasih, boleh ke Barabai mengajar. Ya lo kok. Orang keluar mengaji di Martapura, tamat fasih, boleh ke Kalua, mengajar pulang di Kalua. Apa?
Jadi mah tepura kada sasak. Lawan pangungsi. Jadi nang ajar di daerah itu adalah putri daerah. Putri juga. Kalau orang Bahari nyambat putri itu tikus. Apabila nyambat tikus jar diharunya rumah. Jadi bujur-bujur belajar. Mulai huruf nang 28, mulai alif, ba, ta, za, jim, ha, kha, dal, zal, ra, zai, sin, shin, sad, bad, ta, wa, ain, ghain, fa, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, lam alif, hamzah, has. Ya wassalam. Ada kalau hamzah, ada kalau nah, waw, lam, mim, nun, ha, lam alif, hamzah, has. Ya wassalam. Belajar dulu. Sesudah bacaannya bagus, ujar guru bagus, sudah tajwidnya ikam. Nah, lalu membaca kitab bagus ya lalu. Qala Allah Ta'ala bagus lalu. Coba lamun kada belajar huruf. Qala Allah Ta'ala. Ayo, macam apa kala? Kala itu meigus. Allah Ta'ala. Kadakah ada hadis Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo. Wajarika jazaa'ul jalimin. Nang sikungnya pulang. Qala ta'ala patawwa'at lahu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha minan khasirin. Hasirin. Faba'atsallahu ghuraban. Banik ini kehendakkan ini kalau di zaman Sayyidina Ali karramallahu wajhah menjadi raja, guru-guru nang kada fasih babacaan ini diampihi sidin majar. Guru nang kada ikhlas diampihi sidin juga. Macam apa di zaman kita wajah ini? Kabanyakan kaliangan nang naik, lalu bakal lahian, nang diunting adalah gajihan, nang diunting adalah pangkat, GR, KI. Napa KI? Lamun GR tuh kira-kira gayung rusak. Lamun KI kira-kira
kayu erak. Tetal nang dimaksudnya. Spesial sekolah-sekolah tetal. Hendak jadi kiai, hendak jadi ustad. Tahu pian ustad? Ustad tu pipi burit. Orang menuntut ilmu dunia hendak membuangi kabungulan nang ada di awak seorang. Nang asalnya salah membaca amjah pas bacaan, itu niatan membuangi kejahilan. Ini kada nuntut ilmu hendak dapat pangkat. Apabila tuntutnya pangkat, itu pasti tuntutannya itu harta orang. Loba dan toma dan sarakah atas harta orang, itulah yang dituntut oleh orang yang gila pangkat. Kamu betagi jahin wa malan. Pangkat itu bukan hanya untuk dia sendiri, tetapi yang di belakang pangkat itu adalah malan, adalah harta. Oleh sebab itu manusia apabila hilang pangkatnya, rasa mati. Karena disitulah piring nasinya. Seakan-akan disitulah Tuhannya yang memberi makannya. Jadilah orang yang menuntut ilmu yang ikhlas. Menghilangkan kejahilan di diri seorang, tunggu izin dari guru. Ikhlas menyampaikan agama, tidak memberati ke orang lain. Jadi ini dirasa-rasa aja nih lah. Apabilanya kita tadi belum dapat izin dari guru, ada tertulis, kada usaha sudah. Baik jadi tukang beca aja, mencari nang halal, tapi jangan nang tukang beca tadi. Nang merujuk akan becanya dari jangan. Nang mendengar orang hanyar kawin dari dunia ini adalah milik kita berdua. Daripada kita ini jadi guru tapi memakan duit kurang banyak. Wala takunu kallan 'alan nas. Ini supaya kita perhatikan. Apa artinya kita berilmu pengetahuan namun kita ini menyalahi akan batas-batas. Wal hafizuna li hududillah, kita harus menjaga batas. Wala takunu kallan 'alan nas, batas. Jangan membarati ke orang. Ini semuanya dasarnya tadi adalah mutaba'ah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang bahari itu biarlah
apabila ada orang terbadatang lawan anak nang badatang nih tuan guru, misalnya guru Hudori Kampung Melayu, adakah guru Hudarinya? Ada kata? Adakah? Kalian dengar nah? Adakah guru Hudari? Adakah? Guru Hudari adakah? Nah, guru Hudari berdatang lawan orang Subarang, misalnya. Orang Subarang ini mbah sudah ada nang berdatang guru Hudari. Orang Subarang ini minta tempo dulu hendak musyawarah. Nah, sesudah musyawarah ini kemana? Minta pikirannya kemana? Nah, kepada orang alim. Akhirnya minta pian napa bahari itu bukanya ke orang alim. Minta pendapat orang alim. Alasannya orang bahari, orang alim ini parah lawan Tuhan. Urusannya kan ilmu. Ilmu itu kan sifat Allah. Jadi parah lawan Tuhan. Nah, minta nasihat sidin, pendapat sidin. Jangan terbalik di akhir zaman ini minta tuan guru jadi sasuruhan orang bungol. Han terbalik banget sudah di akhir zaman ini. Jadi minta pikiran ke tuan guru, ada na orang Subarang guru Hudari badatang terima kakak. Orang alim ini menjawab, apabila nang datang ke orang panyumbah yang terima aja. Itu aja patukannya panyumbah yang terima aja. Sekali dilihati guru Hudari ini penyumbah yang benar. Seperti Nabi lagi sumbahyangnya. Kada bakalang napa-napa lagi, pokoknya terima aja habisnya, jujuran pang terserah aja biar banyak. Asih aja sudah. Han? Ada di akhir zaman ini, apabila ada orang badatang, tuan guru, bah jangan diterima, jangan ngalih. Balaki tuan guru ngalih, sidin gawian tu manasbeh aja. Jadi lamun nyata laki sidin, diulah sidin tasbih aja. Diketek sidin terus nah. Han, seapa ada orang jadi guru itu jar kasing carian bau kada apa kada ngurus ilmu aja. Kada kuasa hendak galung amas. Mun balaki tuan guru biar penyumbah yang aja. Mbah di mapa kadosa dulu kita kena aja. Sekali datang orang panjang basah sesengot sesengot datang kacamata hirang Robin Hood kopiah ulang kalinya surban bang kada iya bana koboy. Sekali datang, good morning. Nyada assalamualaikum bang. Datang ini, tapi kontongnya karas lawan dolar. Melihat kontong lawan dolar, motor di hadapan rumah Mercedes injaman. Hotel 3 lapis pekolehan mainjam di bank.
Jangankan sembahyang, membaca Fatihah aja kalah. Puasa kada, berzakat kada, halal haram kada tahu, tapi sugih langsung diterima. Habis. Nang dikhawatirkan seperti ini. Apa jadinya anak kita? Siapa yang memimpin anak kita? Lupakah kita keuyuhan kita baulah anak? Uyuh kalau ulah anak. Takuni guru masdar kah? Adakah guru masdar? Uyuh ka ulah anak, uyuh kah? Hanya kegampangan jadi. Kola kolu siang kola malam tapi kagulo. Tapahai itu tapahaina, tapahai aku apalagi inya. Limbah sudah bisi anak bini-bini diserahkan lawan orang nang kada berjawab tanggung nenek masuk neraka anak kita. Apa mau unjuk lawan situ? Serahkan lawan orang nang cagar membawa ke surga. Jangan diserahkan anak kepada orang nang cagar membawa ke neraka. Sadis-sadisnya kita, seorang ayah dan ibu nang menyurung anaknya masuk neraka. Kasihan. Ucapnya berjualan, asik berjualan, kada tahu di asal, kada tahu di johor, kada tahu di subuh berjualan terus. Nih, itulah nang diambil minanto. Ujar Allah Ta'ala dalam Al-Quran, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal'ashi yuriduna wajhah wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Orang nang bujur-bujur saleh itulah yang kita kawani. Itulah yang kita ambil jadi menantu. Itulah yang kita jadikan sahabat. Janganlah kita malapas orang itu, walaupun dalam keadaan inya itu susah dan miskin. Tapi namun solehnya itulah yang menjadi panutan kita. Bukan kekayaan hartanya dan macam-macamnya, tidak. Janganlah kita memilih orang yang kaya raya tapi tidak soleh sampai meninggalkan orang yang soleh. Jadi asal orang penyembah yang ngejajar dari minta. Di mana anak penyembah yang lamun inya kada tahu diisi sembahyang. Orang nang tahu diisi sembahyang itu bah ladzat bana sembahyang. Asyik sembahyang. Rasulullah SAW bersabda, wa ju'ilat qurratu 'aini fis shalah. Allah menjadikan kegembiraan hatiku yang luar biasa di dalam sholat. Asyik Rasulullah SAW di dalam sholatnya. Arifna biha ya Bilal, ujar Nabi lawan Bilal. Hiburlah hatiku dengan sembahyang, hai Bilal. Allah Ta'ala berfirman, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاءُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Akan timbul di akhir zaman satu golongan yang mereka itu mensia-siakan sholat,
Dan mereka itu adalah mengutamakan dunia. Dan akan masuk mereka itu ke neraka. Banyak terlihat sudah. Begitu adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar, nyong sepeda motor. Waladdallin, amin, Honda. Maka pulang bangunan langgarnya, masjidnya pulang pak imamannya pas di muka jalan. Kada tahu nang urang sumbahyangan nengaran inya magas kada tahu lagi. Singgah kada, mangga mati kada. Coba lihat Hamzah motornya aja masuk ke halaman sini, pantar ditarik lawan tangan. Nah, baadabnya, nah motornya, nah ya benar samut kalaparan. Bagama orang menghormati halaman langgar. Ini ngiong. Urang rahatan sembahyang. Ayo. Pian di mana-mana perhatikan aja. Kebot-kebotan, kada tahu di kisah bang zuhur, kada tahu asar, kada tahu maghrib, isya, subuh. Tahu lamun di mata Quran lah ya kita, tapi memperhatikan kalau di Singapura kada terdengar orang bang lagi kan ada pesawat nang didengar motor pesawat orang bajikir kada datang pulang nang sikong perawatnya ngarannya Puspa. Nah ini orang India tapi putih, susunya gana. Mencapai pulang ke sini sakit ya. No, orang kada bisa bahasa Inggris. No, yes, itu aja. Yes. Artinya tensi surung ketiak. Jadi jar kita berapa tensinya? Kada kau menjawabnya. Tidak ada bisa bahasa Banjar. Di mapa datang pulang sikung liung hyong ngarannya liung hyong tensinya yes kita tensi pulang banyak tes oke nya kadang-kadang nang Allahumma shalli ala Muhammad, Allah Akbar, kadang nang disangar oleh talingane uki sakit. Mun mati di Singapura situ pian pendeknya mati sakit, tadinya mati syahid lagi. Yuk, di mana? Ya ulun namanya diupah orang tolak ke Singapura lagi ulun akan ngambil upahnya aja. Kada pian nara ulun menakuni nang hati pian buju-buju sanau bari pian na.
Ulun mati di Singapura, ulun mati di sekumpul, hokon di mana? Kasih jawab nah. Hokon mati di sekumpul kah? Hokon mati di Singapura kah? Hah? Sunyi. Mun bebinian hari semalam ditakoni hari Sabtu. Hokon ulun mati di Singapura, Indo aja. Mun sekumpul sini pang maulah, mau aja. Wah ini pang Indo aja. Melihat saja kalau sudah kah? Apabila pengajian hari Ahad, hari Kamis, hari Sabtu, Masya Allah, ekonomi terjamin. Ya lah. Takuni PLN tak apa pendapatan listrik waktu pengajian ini. Orang masang TV, orang buka lampu di rumah. Bertambah tak pendapatan sebulannya PLN? Coba namun diperayakan pengajian, tutup lah lo sedikit pendapatan PLN daerah. Maka wah ini otonomi daerah. Nah, ayo kawan-kawan kita nang mencari duit nang halal, seperti menarik beca dan jadi supir. Kalaunya pengajian jalan, Masya Allah, dapat penghasilan. Lebih dahulu inya mengambil duit daripada bosnya. Ya kalau, ya kalau. Nah, coba pian sampai ada nang berjual gigi palsu. Hari Sabtu ini mau ukur, Sabtu dudi memasang. Coba namunnya perai pengajian, tahu lagi ya. Ada kejadian nih. Pengajian perai orangnya kasihan berjualan tape baras. Nang sudah tape baras tuh habis saja. Nyaman juga pengari panas-panas nih nah. Tiga bungkus tape makan lawan teh. Pengajian pang, banyak perai pengajian. Kada sedang nukarnya tape. Terpaksa sih duduk bedangka menghadapi tape mengantuk silin menghadapi tape ngantuk. Acil orangnya bini-bini berjual tape ngantuk kada payo berjualan tape sebab perai pengajian di hurung lalat. Kananakan ininya pamenan, uyuh lapar melihat acil mengantuk, tape silin diambilnya. Dimakannya tapai. Melihat acil ini pindah ke ini nah. Ini ujar kananakan mari pang tape itu sebiji. Ditimbainya, tak timbainya masuk sini. Pas bandak lalu tapenya. Di Muharram untung. Kenapa acil ini takajut? Bangun habis tapai. Siapa jual yang makan tape unda aja habis. Sekalinya menjanguk katapi, inyawakah nang makan tape unda aja. Buktinya ada sebiji. Nya polisi itu apabila ada bukti kawan nangkap. Nah itu Guru Bakri ada kata. Nah ada sangu Guru Bakri malam Sabtu nih.
Mana Guru Bakrinya mana ya? Geli Guru Bakri. Mudahan panjang umur Guru Bakri dan sehat pulang. Nya mulai jo sudah sepina garing-garingan kita mudahan panjang umur sehat. Doakan berataan mudahan Allah Ta'ala menolongi kesian. Kesian aja. Apa abal Guru Bakri? Sumur kita di Gambut bagus juga banjunya. Sekolahkan anak buah itu sekolah agama supaya ia tahu di Allah, tahu di Nabi, tahu di malaikat, tahu di halal haram, tahu di macam-macam itu nah. Di kuitan tahu, di umma, di abah tahu, di kakak tahu, di jiran tahu. Sekolah itu anak di sekolah anak ke situ. Kada rugi kita mau ongkosi daripada sekolah nang cagar jadi maling, jadi perampok, jadi macam-macam itu apa? Nah, sudah disampaikan. Jadi ini Rasulullah SAW waktu sujud duduk antara dua sujud, pertama iftirash akan datang pembicaraannya, nang kedua sidin ma'andak, dua tangan sidin itu di atas dua batang paha sidin dan ujung jari tangan sidin ini kiri kanan mapas lawan kepala rintuhut sidin. Nah kayak itu Rasulullah SAW. Nah, apabila sudah kita kawa mapasakan zahirnya ini seperti Rasulullah, hati kita aja lagi begini Rasulullah. Nah ini ngarannya mutaba'ah hakikiyah. Karena perlu dicatat mutaba'ah itu ada dua, ada mutaba'ah zahiriyah, ada mutaba'ah hakikiyah. Mutaba'ah zahiriyah ya zahirnya ini nah seperti kita baca ini nah. Ada mutaba'ah hakikiyah ru'yatul matbu' fi kulli syai'in. Nah hati kita ini nah melihat akan nang kita ikuti itu. Kalau nang kita ikuti Rasulullah, hati kita itu melihat Rasulullah. Sekurang-kurangnya melihat di situ terbayang Rasulullah. Itu sekurang-kurangnya tak. Tapi apabila zahirnya ini pas, batinnya itu nyaman banget hendak nang kayak ini Rasulullah. Nah kegandangannya ini nyaman banget. Lamun zahirnya sudah luput, di mana hendak mempasakan batinnya? Waqtul buyut min abwabiha, ujar Quran. Kita masuk ke dalam rumah itu melewat pintunya. Ada juga orang masuk di rumah itu jalan akap, ada juga maling. Wa ulima mimma apa pelang takna? Wa ulima mimma qarrartu bihi kalamahu annahu law jalasa summa sajada wa lam yarfa' yadayhi 'anil ardi sahhat salatuhu wa huwa kadzalik khilafan liman za'ama butlanaha. Dan diketahui dari kata-kata yang sudah dijelaskan dengan dia akan kata-kata pengarang kitab bahwasanya jika duduk seseorang yang sembahyang kemudian sujud tidak mengangkat kedua tangannya daripada bumi, duduk lalu sujud, tangannya ini diandaknya di atas sajadah aja, artinya kada diandak di atas batang paha. Nah, ada juga orang sembahyang nangka itu tak sujud dan duduknya itu tetap tangan ini di pasujudan kada diandak ke batang paha, ada. Sah aja sembahyangnya, memang seperti itu juga. Tapi ada orang yang
menyangka batal sembahyang orang itu sebab kada menurut Nabi. Dan jadi artinya khilaf talah. Khilaf artinya tak. Wa nashru asabi'ihima wa dhammuhuma thawbal qiblah qailan rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Sunnah Nabi Muhammad SAW lagi yaitu menghurai akan jari-jari tangannya keduanya. Jadi artinya jari tangan itu dihurai, jangan digenggam, jangan. Wa dhammuhuma saubal qiblah, dan menyatukan jari-jari itu menghadap ke kiblat. Nah ya kayak ini nah kayak ini menghadap kiblat karena berata. Itu jangan nangka ini jangan atau jangan mesti dia menghadap ke kiblat kita. Sambil lidah membaca Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Artinya, hai Tuhan, ampunilah dosa-dosaku nang sakarang dan nang akan datang. Coba kian pikirkan. Rabbighfirli, Rabbi hai Tuhanku, ighfirli, ampuni dosa yang sudah terjadi dan akan terjadi. Ini bacaan dari Rasulullah, berarti wahyu dari Allah. Dan kalau lain orang nang tahu di artinya lawan nang kada tahu tuh kada lain pian dah. Kada tapi orang tak ahli rasa. Lawan nang kada ahli rasa lain. Warhamni ya Allah, barilah rahmat yang luas akan daku. Artinya rahmat ian itu samunyaan unjuk lawan ulun. Kada kegampangan, maka di dalam sembahyang membaca ini. Dan menurut Nabi pulang, lamun di hatinya sama ingatakan kayak ini Nabi membaca. Jadi seakan-akan nang membaca itu Nabi inya ini cuma kenyataan bagi Nabi. Nah, lamun sudah kayak ini istihdar kepada Rasulullah waktu membaca ini kabul tak? Napa aja rahmat Tuhan dapatnya? Kada ketinggalan nang halus nang gonol dapat. Wajburni, bahasa kitanya sugihakan ulun. Sugihakan ulun. Wajburni sugihakan ulun. Asalnya wajburni itu nang ada rabit tu na tambaliakan. Orang apabila baju rabit bertambal artinya susah tak. Jadi wajburni sugihakan ulun kan ada di sini. Ada wajburni minta sugihakan. Rasulullah membaca ini, kita umpat menurut. Warfa'ni ya Allah, barilah pangkat ulun ini nang tinggi dunia dan akhirat. Kenapa lagi? Orang nang wali-wali datang, orang nang bapangkat di dunia datang. Kenapa lagi? Ini apabila kita mutaba'ah lawan Nabi, membacanya dengan istihbar nang hakiki, bujur-bujur, kabul, warfa'ni. Komplit saja sudah. Apalagi di Mbah Tontong sembahyang ada pulang amalan jar-jalur.
ala wa albisni haibatan wa jalala wa kuffa yadal a'da'i anni bighal mahat ala wa qudhiya rabbahu bin nuri hajati wa yassir umuri ba'da usrin qadin qabat. 25 kali kada gampang. Ala ya Allah wa albisni haibatan wa jalala, ulun minta pakaian wibawa dan kemuliaan yang luar biasa. Wa quffa yadal a'da'i anni bighal mahat, dan kalau ada musuh-musuh ulun halangiatan ya Allah dengan berkat ngarantian wal mahat. Ala waqdi ya rabbah bin nuri hajati, ya Allah Tuhanku, kabulakanlah segala kebutuhan ulun. Minta kabulakan butuh kada gampang. Wa yassir umuri ba'da usrin qadin qabat, apa aja urusan ulun hendaklah pian lancarkan, walaupun asalnya tersandat-sandat, tapi namun akhirnya lancar. Bakami hijab pian namunnya kada lancar sakit, bahera munnya kada lancar sakit, tapi pun kalancaran benar bocor kada gampang. Ini warfa'ni artinya ij'alha ladaika rafi'atan fid dunya wal akhirah, jadikanlah ulun ini orang nang bapangkat tinggi dunia dan akhirat. Orang nang bapangkat akhirat datang, orang bapangkat dunia datang, kenapa lagi? Ini seorang di rumah aja kulit. Warzuqni ya Allah, barilah ulun dari khazanah anugerah sampian, baik dunia maupun akhirat. Artinya nang di dalam khazanah simpanan pian, baik dunia atau akhirat, nang di atas langit, nang di bawah bumi, artinya ilmu itu berilah ulun. Warzuqni, bari ulun bari. Jadi ilmu dapat, harta dapat, pangkat dapat. Wahdini, pulang nah ya Allah, kakalkanlah hidayah engkau kepada aku. Artinya jangan pian lapas dari tuntunan sampian. Ulun ini terus-terusan dalam hidayah, tuntunan sampian ya Allah. Apa aja tuntun ulun ini ya Allah. Mun pian kada menuntun ulun sasar. Wa'afini, dan afiatkanlah ulun. Apa maksudnya? Segala macam kejahatan bala, baik bala dunia maupun bala akhirat, kejahatannya itu jauhakan daripada ulun. Apa kejahatannya? Kada sabar. Balanya itu tetap datang, sabarnya itu jangan hilang, jangan. Jadi jangan dianggap di sini wa'afini kada dapat bala sama sekali, kada. Rasulullah SAW aja asyadun nasi balaan wajar sidir. Cuman orangnya itu sabarnya kuat. Jadi kada kalu kasah. Nah, sabar itu dua macam. Pertama, hati jangan marah atas datang yang dibenci. Nang kedua, lidah tidak mengadu-ngadu kecuali kepada Allah. Itu ngaran sabar. Ngalih pian sabar nenek. Ulun adalah kepala sakit, parut sakit, pinggang sakit, muring tetapi mau, liur pahit.
Maigutnya parut lawan pinggang, lawan kepala, lawan batis beimbai. Nah, hendak menahani nang muntung ni berdiam aja mintolah. Diam aja. Kadang-kadang pandai-pandai macam-macam lawan bini tah ngalih mana pihak. Beranai jantan. Ngalih bana pian dia beranai. Jadi dianggap bini sorongnya sehat saja. Padahal sakit benar. Hendak menyamarakan sakit itu misalnya minta. Nah, sekira jangan sampai muha tu pina beros lawan pina aja pina. Jangan sampai kayak itu nah. Jadi si bini ini kada tahu nang sarungnya sakit, ngalih dia. Padahal guru ulun tu memadahi ujar sidin sitrul aurah wajib. Wasitrul khususiyah aujab. Ini guru ulun Syed Amin Qutbi. Kalau menutup aurat itu wajib, menutup keistimewaan kita itu lebih wajib lagi. Menyamarakan keadaan kita itu lebih wajib lagi. Berat yang kada gampangan. Memang menuntut ilmu nyaman, memakainya nang malih. Tapi lamun lawan Tuhan kada ada nang ngalihnya. Oleh sebab itu tadi wahdini pian aja nang menuntun. Mun pian menuntun terus-terusan ulun kada bisa sasar. Jadi wa'afini dan ulun minta afiat. Nah, apa artinya? Artinya ulun ini lepaskan daripada kejahatan bala, yaitu tiada sabar. Jangan sampai dapat bala itu hati marah, muntung mengadu-ngadu kepada nang bukan dari Allah. Kalau kita kepada Allah, Rabbi inni masani yadurru wa anta arhamur rahimin, kada apa-apa. Innama ashku bati wa husni ila Allah, kada apa-apa. Cuma ini nang sekira bini jangan tahu ni berat. Yang berdiam jantan. Padahal sakitnya. Lil ittiba'i dalilnya bacaan tadi adalah mutaba'ah lawan Nabi. Wa'fu anni dan maafilah kesalahan-kesalahan ulun ya Allah. Nah itu. Artinya sapuakan segala dosa-dosa ulun. Sapuakan segala dosa-dosa ulun itu disapu. Model kayak papan tulis dan itu namanya disapu, kan ada lagi ya. Tulisannya kan kada ada, apalagi bacaannya. Wahada napa? Wahada napa? Napa itu bacaannya? Wahada zaduhu ya kan? Zadahu bermula wa'fu anni ini tambahan aja. Tambahan aja. Kalau Ghazali seperti Imam Ghazali menambah wa'fu anni. Nah, nang inggan bacaan Nabi wa'afini tadi aja. Ada wa'fu anni ini zadahu tambahan musannif seperti Imam Ghazali menambah. Limunasabatihi lima qabla, tambahan ini ada munasabah bagi nang dahulu. Nang dahulu tadi yaitu nang ada tadi nang dahulu tadi Rabbi ighfirli tadi. Rabbi ighfirli wa tusannu lil ittiba karena mengikuti Rasulullah SAW. Wa yusannu qawmuha qadral julusi bainas sajdataini. Dan sunat keadaan duduk istirahat itu sekadar duduk antara dua sujud tadi nang membaca Rabbi ighfirli. Fa in zada alaihi adna ziyadatin kuriha.
Apabila latih daripada sekadar duduk antara dua sujud tadi, duduk istirahatnya ini lebih daripada itu, maka itu Nabi kada katuju. Au qadrat tasyahudi, lamun duduk istirahatnya itu sekadar membaca tahiyat panjangnya, batalat salatuhu, batal lalu sembahyangnya. Lianna tatwija jalsatil istirahah katatwilil julus baina sajdatain. Karena memanjangkan duduk istirahat seperti memanjangkan duduk antara dua sujud batasnya. Kama bayyantuhu fi ghairi hadzal mahal wa mahal. Fi ghairi hadzal mahal. Bagaimana aku jelaskan akan dia di luar dari tempat ini. Wa mahalluha, bermula tempat duduk istirahat nang disunatakan nang gawian Nabi. Ba'da kulli sajdatin yaqumu anha, yaitu sesudah tiap kali sujud yang kita berdiri meninggalkan sujud itu. Jadi apabila kita sujud nang kedua hendak berdiri, sunat duduk istirahat sekadar membaca Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini dalil. Wa tusannu fit tasyahhudil awwal 'inda tarkihi wa fi ghairil 'ashirati liman shalla 'ashra raka'atin matalan bi tasyahhudin wahidin. Dan disunatakan duduk istirahat pada tahiyat awal pada ketika meninggal tahiyat awal. Kalau orang hendak kada bertahiyat awal, sunat juga duduk istirahat. Dan pada selain dari rakaat nang ke-10 bagi orang nang sembahyang 10 rakaat umpamanya dengan satu kali tahiyat sekaligus tiap-tiap 2 rakaat, maka sunatnya itu tahiyat apa duduk duduk istirahat minta. Qala al-Azra'i, ujar Imam Azra'i, waqad tahrumu in fawwatat ba'dal Fatihah, dan haram duduk istirahat jika duduk itu melepaskan sebahagian Fatihah. Nah, lamun sampai kita kada baca Fatihah sebagiannya gara-gara duduk istirahat, maka haram duduk istirahat itu. Likaunihi babi'an nahbah, misalnya orang ini lambat bangun berdirinya, awil qiraati atau lambat babacaan, wal imamu sari. Adapun imam cepat babacaan, imamnya cepat babacaan, makmumnya lambat. Basalang sujud dulu seorang, ada basalang duduk istirahat, imam babacaan sehingga kita luput Fatihah. Berdiri lawan imam itu kada boleh kita duduk istirahat, lakas-lakas saja sudah berdiri. Sebab kita ini misalnya lambat berdiri atau lambat babacaan, imamnya cepat babacaan. Wa hiya tasilatun wa laysat minal ula. Dan bermula duduk istirahat itu cuma panghala, bukan termasuk dari rakaat yang pertama. Wala minas tsaniyah, pun bukan termasuk rakaat yang kedua, cuma panghala antara satu rakaat kepada rakaat yang lain. Wa tusannu ba'da kulli sajdatin yaqumu anha, dan disunatakan duduk istirahat sesudah tiap-tiap sujud yang ia bangun meninggalkan sujud itu. Illa kecuali ba'da sajdatit tilawah, sesudah sujud tilawah itu kadada duduk istirahat langsung berdiri. Li'annaha lam tarik fihi, karena bahwasanya duduk istirahat tidak ada datang dari Nabi pada sujud tilawah. Jadi Nabi waktu sujud tilawah tidak ada bangunnya itu memakai sujud duduk istirahat.
Kata Nabi kayak itu, wa yusannu likulli musallin al-i'timadu biyadaihi ay bi batnihima mabsutaini 'alal ardi indal qiyami an sujudin aw qu'udin lil ittiba'. Dan sunnah Nabi bagi setiap orang yang sembahyang yaitu berpegang dengan dua tangannya, maksudnya dengan dua parut tangannya dibuka keduanya di atas tanah, artinya maksudnya pesujudan pada ketika berdiri, meninggalkan sujud atau duduk. Itu semuanya ikut Nabi. Jadi waktu hendak berdiri itu tangan diulah i'timad, artinya nah tangan ini nang diulah tungkat biasa berdiri, tangan nang dua nih. Wan nahyu an dzalika dhaifun. Kalau ada yang memadahkan jangan kayak itu hadisnya dhaif. Faslun fi sunanit tasyahhud. Nah, ini satu pasal pada menyatakan sunnah Nabi di dalam tahiyat. Allah Subhanahu wa taala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa bil jumlah fa ab'adul qulubi an masyami hadhihi al ma'ani al qulubul mutakabbiratul mu'jibatu bi anfusiha al mustabshiratu bi 'amaliha wa ilmiha. Secara ringkas perkataan, sejauh-jauh hati manusia dari mencium akan segala sifat-sifat yang mulia di atas itu adalah hati yang angkuh lagi ujub dengan memandang kebaikan dirinya dan bergembira dengan memandang amal perbuatan dirinya, lupa akan nikmat Allah, dan ujub dengan merasa dirinya berilmu, lupa akan ilmu itu adalah anugerah Allah. Hati yang demikian tidak akan mencium bau sifat-sifat nang seperti wali-wali di atas itu, yaitu ketujuh menyembunyikan kemuliaan diri yang disebut dalam hadis, bermula wali-waliku itu di dalam khemahku, tidak ada orang yang mengetahui selain aku. Artinya orang wali itu disembunyikan Tuhan. Memang hobinya itu menyembunyikan diri, kadang mau bertampai-tampai, terutama masalah ilmu dan masalah ibadah, apalagi karamat, kada hendak sekali terbuka-buka kalihatan orang. Tapi kalau orang nang ujub dan sombong dalam hatinya, kada bakal inya kawa memakai itu. Wa aqrabul qulubi ilaiha al-qulubul munkasiratul mustash'iratu dhulla nafsiha istish'aran idza dhulla wahtubima lam yahissa bid-dhulli kama la yahissul 'abdu bid-dhulli mahma tarafa'a alaihi maulahu. Adapun hati yang paling hampir kepada sifat-sifat yang mulia di atas itu adalah hati-hati yang merendah, yang merasa bahwa dia adalah hina apabila dihina akan orang dan tidak dihormat orang, ia tidak merasa apa-apa. Sebagaimana orang yang berkumpul dengan patuanannya, maka si orang itu tadi tidak ada merasa mulia, karena inya yakin bahwa dirinya itu adalah abid dan patuanan itu memang adalah patuanan. Berhak patuanan itu yang mulia, abid itu tidak berhak mulia tetapi berhak hina.
فإذا لم يحس بالذل ولم يشعر أيضا بعدم التفاته إلى الذل بل كان عند نفسه أخس منزلة من أن يرى جميع أنواع الذل ذلا في حقه بل يرى نفسه دون ذلك حتى صار التواضع بالطبع صفة ذاته فمثل هذا القلب يرجى له أن يستنشق مبادئ هذه الروائح. Apabila ia tidak merasa dengan kehinaan dirinya dan ia tidak merasa dengan ketiadaan memandang kepada hina dirinya. Memang kalau orang tuh memandang hina dirinya, di situ timbul takabur. Nah, ini orang nih merasa dirinya ini hina. Di situ timbul takabur. Merasa dirinya nang mahinakan dirinya. Artinya kawa mahinakan diri tak. Merasa kawa mahinakan diri, di situ sombongnya. Lamun sudah kada terpikir lagi masalah itu, tentu ada pekerjaan hatinya tak. Kemanakah pukos pikirannya itu tak, tentu ada tak. Itu mahajatakan ada ilmu pulang sebutin. Nah, sekira jangan terpandang diri kita ini. Mulia diri kita ini memang sudah kadada, hina diri kita ini sudah tidak dipandang juga lagi. Apabila masih terpandang hinanya diri, masih terpandang diri lagi, masih terdinding lagi. Nah, ini masih tinggi lagi makom ini. Nah, orang yang seperti ini nang diharap mendapat makom nang aulia tadi, nang di atas tadi nang ujar Tuhan, auliyai tahta qibabi la ya'rifuhum ghairi. Fa in fatabna misla hadzal qalbi wa hurimna misla hadzal ruh fala yanbaghi an yutraha al-imanu bi imkani dzalik li ahlihi. Apabila kita nang berataan ini kada kuasa mendapat hati seperti ini dan memang kita belum sampai makamnya, nang dijaga jangan mendustakan lawan makom itu. Faman lam yaqdir an yakuna min auliyaillah, ini perlu dicatat. Faman lam yaqdir an yakuna min awliyaillah falyakun muhibban li awliyaillah. Ini perlu dicatat. Barang siapa kada kawa jadi waliullah, jangan sampai kada mencintai lawan waliullah. Rugi benar. Sudah jadi waliullah kada mencintai lawan wali kada juga, nang kaya apa? Artinya sorong kada jadi waliullah, wali tetap wali, sorong tetap sorong. Artinya lo gua. Ini perlu dicatat juga. Walaysa yanfa'u qutbuz zamani dza khalalin fil i'tiqadi wala man la yuwasihi. Walaysa yanfa'u, dan tidak mengambil manfaat qutbuz zamani akan kutub zaman itu. Zakalalin fil i'tiqad, orang yang tidak percaya lawan wali kutub itu. Wala man la yuwasihi, dan tidak juga mendapat manfaat orang yang tidak membantu akan beliau. Pertama, walaysa yanfa'u qutubuz zamani dakhalalin fil i'tiqad. Kutub di setiap zaman tidak memberi manfaat kepada orang yang tidak percaya akan beliau, wala man la yuwasihi. Dan kedua, orang yang tidak ikut membantu beliau. Artinya lo gua. Siapa aja itu? Apabila ada wali kutub, kita ragu-ragu lawan sidin, kada dapat manfaatnya.
Atau kita percaya juga wali kutub sidin itu, tapi sidin sorong-sorong kada mau memaraki, kada mau menghubungi, kada mau menulungi, tetap kada dapat berkatnya. Biar batatai rumah kada dapat berkatnya, karena sifatnya lulu gua. Rumah batatai tapi lulu gua. Sidin unda bisa aja sudah. Alasan macam-macamnya kalau mahaur sidin, kalau ganggu sidin itu ini takutan, itu ini undar rigat macam-macamnya, pokoknya macam-macam aja. Harayan orang nang di subarang laut, nah bapak sawat mendatangi, itu nang dapat berkatnya. Nang batatai rumah lolo gua kada dapat berkatnya. Sampai ke mati kalau dapat berkatnya. Biar sidin menalakinakan kada mendengar duanya dalam kubur pun madahan nanti ya. Tapi lamun kita itu menulung sidin, lamun kita itu percaya lawan sidin, jauh-jauh kita di Jakarta, sidin di sekumpul, mati kita di Jakarta dapat syafaat. Artis nikah ardilah percaya lawan seorang wali, cinta mengangkat kuitan, mati nih keardilanya bakal keramat. Datang di mana keramatnya itu? Padahal gawian menyanyi macam-macam. Karena inya percaya lawan aulia, dan inya mencintai dengan mengangkat kuitan. Harayan nang batatai rumah kada heran-heran lolo gua. Orang nang jauh-jauh menulungi, sorong nang batatai rumah memusuhi. Jadi ini perlu dicatat, wala faman la yaqdiru an yakuna min awliyaillah falyakun muhibban li awliyaillah. Siapa nang kada kawa jadi waliullah, jangan kada mencintai. Luput banan, wali sudah kada mencintai pulang kada. Maka lamun umanya lawan abahnya tah kada cinta lawan wali, anaknya rian kada cinta jua, cucunya kada cinta jua, cicitnya kada cinta jua, satu turunan itu nah kada nang ada nang cintanya. Kada mau lagi, abahnya kada datang, umanya kada datang, anaknya kada datang, cucunya kada datang, pokoknya iparnya kada datang lagi, pokoknya membekot lawan wali Allah Ta'ala sakula wargaan. Waninya membekot wali Allah Ta'ala sakula wargaan membekot. Hendak mati kada beriman kah? Hendak masuk neraka jahanam berapa kali? Mu'minan bihim, percaya kepada wali, jangan ragu-ragu. Kenapa jadi disuruh cinta lawan wali? Mun sudah sorong kada jadi wali, fa'asa ayyuhsyara ma'aman ahab, maka pasti ia akan dikumpulkan mulai di dunia sudah terkerubut lawan wali itu. Emangnya orang nang cinta itu mengerubuti, orang nang kada baparak itu orang nang menyariki. Habis aja surah. Pabilanya kada baparak sarik toh, pabilanya baparak cinta toh. Kadus na bengaling-aling minta aja belanja baparak katuju toh, belanja kada baparak sarik toh minta aja. Siapa aja orangnya, mintuha ka ipar ka marwai ka jiran ka apakah, pabila baparak kasih toh, belanja kada baparak sarik toh, bisa tak? Nya ada aja wadahnya, surga ada, neraka ada. Wa yashhadu li hadza ma ruwiya anna Isa alaihi salam qala li bani Israil ana yamutu az-zar'u qalu fit turab faqala bihaqqin aqulu lakum la tanbutu al-hikmatu illa fi qalbin mithli at-turab. ولقد انتهى المريدون لولاية الله تعالى في طلب شروطها بإذلال النفس إلى منتهى الضعف والخسة.
Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Situ aja dulu, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala yang pengasih penyayang mau meridhoi dan menyelamatkan kita zahir batin seumur hidup kita. Dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberi kepada kita taufik hidayahnya dan rahmat dan syafaat Rasulullah dan wali-walinya, sehingga kita dikumpulkan mulai di dunia sampai di akhirat bersama-sama dengan orang-orang wali Allah subhanahu wa ta'ala. Walaupun kita kada tahu siapa itu wali, tapi kita percaya ada wali itu, dan mereka itu parah lawan kita, cuma kitanya yang kada melihat karena buta dengan sebab dosa-dosa kita. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha, dan banyak-banyak minta doakan lawan pian. Mudah-mudahan ulun, umma ulun, bini ulun, anak ulun selalu sabar menerima apa yang diserahkan Allah subhanahu wa ta'ala ini. Ada yang mengadakan sandangan, dokter memadahkan penyakit, tapi orang-orang nang tuha-tuha memadahkan adalah sandangan. Ya mudah-mudahanlah itu semuanya Anda menjadi kebaikan dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala sekali lagi menjalankan kita di jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan guru-guru kita nang mewaris akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu disehatkan Allah, dipanjangkan umur, diselamatkan zahir dan batin mereka itu. Amin Allahumma amin. Dan kada lupa kita mengharap syafaat mereka itu di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah.